At Arizona State University, we've made online education better, smarter, and more personalized so you can go further in your aspiring field. I decided to pursue medicine once I realized that ASU did have the online program for biological sciences. You're still required to learn the same curriculum. You're still being tested on the same content that anyone would be tested on in person. The comprehensiveness of the program prepared me so well for medical school. Explore over 350 plus programs at asuonline.asu.edu. Croeso i podcast Rygbi Cymru. Helo, noswaith dda a chroeso i bennod arall o Bod Rygbi Cymru. Wrth gwrs, ni ar drothwy Pencampwriaeth y Chwe Gwlad, ond mae still bach o rygbi uh, y rhanbarth ydyn ni'n drafod, ond ni hefyd yn edrych ar tîm mae Warren Gatland wedi pigo, a'r tîm mae Richard Whiffin wedi pigo ar gyfer y gêm dan ugain. Dwi'n falch i gael gweud mod i'n cael croeso, um, ddim croeso, fi'n cael um, Nick Williams gyda fi ar y pod unwaith eto. Nick, sut wyt ti heno? O, oh, champion, diolch yn fawr. A Da iawn. dwi'n gwybod, dros dwi'n naif, dwi'n dechrau edrych ymlaen am yr uh, uh, geimau dros y penwythnos hefyd. Na, ddim yn naif, naif o gwbl. Mae'n mae reit ddiddorol. O'n i'n cael sgwrs mewn grŵp WhatsApp gyda fi, um, criw o'n i ffrindiau sy'n sy sy dilyn rygbi'n rheolaidd, a'n holi, odyn ni'n edrych mlaen i'r chwe gwlad? A'n ateb i oedd, fi'n edrych mlaen i'r chwe gwlad, ond falle dim o reidrwydd i beth sy'n ddigwydd i Gymru. Achos ma, fel pencampwriaeth, dwi'n credu mae'n... O, dwi'n, ie. Ie, mae'n dwrnament arbennig. Mae'n ond... mae tournament arbennig o'r dda, yndi. Odi, odi. O ran gobeithion Cymru, falle ddim, ddim cweit mor uchel, ond na, dwi'n edrych mlaen i gael um, hoi o, o'r rhanbarthau a bod ni'n cael bach o rygbi rhyngwladol ar ein sgrins teledu dros yr, wel, wyth wythnos nesaf, um, mwy neu lai. Felly, cyn bod ni'n mynd i edrych ar Dîm Cymru a pwy mae Warren Gatland wedi dewis, mae yna beth newyddion wedi bod unwaith eto'r wythnos ma. Um, Wel, dechreuwn ni, Nick, gyda, gyda dy ranbarth i'r Gweilch a um, Mae wedi bod yn wythnos da iawn i, i, i brops y Gweilch mewn ffordd, gyda'r newyddion bod Gareth Thomas wedi ail-arwyddo. Hapus iawn, dwi'n meddwl, yn dilyn Jack Morgan a Dewi Lake. Ydw, um, fel ni sôn o blaen, uh, mae yna bron hanner pac rwan uh, am, gobeithio am y tair blynedd nesaf. So, felly, dyn ni you know, eitha yn, y dechrau yn ti y lle gryf am y dyfodol, uh, prob, erbyn wan, ta, uh, Gareth yn talentog a profiadol hefyd. So falch iawn mae o yn aros efo ni hefyd. A, a fel dyn ni sôn o blaen, I'm sure mae wedi cael uh, opportunities yn, uh, uh, am, am lot o, o, o arian i symud o'r Gweilch, ond mae wedi penderfynu aros efo ni a fel dwi'n deud, dwi'n just mor hapus a mae o'n aros. Ond ie, fel, fel rhywun falle sy'n mynd cefnogi'r Gweilch, ond sy'n cefnogi rygbi Cymru a sy'n hapus i weld chwaraewyr Cymru'n aros yn y wlad, fi'n credu mae jyst yn... Mae beth mae Mark Jones yn adeiladu nawr gyda'r pac mwy neu lai yn wneud swydd Warren Gatland yn hawdd, achos os yw Jack Morgan, Dewi Lake a Gareth Thomas yn ffit, mae'r tri yn dechrau i Gymru, a os ydyn nhw'n chwarae gyda'i gilydd, mae jyst, mae'n adeiladu'r partneriaethau 'ma, a, a ni'n sôn lot yn rygbi am pwysigrwydd o gael partneriaethau, boed yn y pac, yn yr olwyr, be bynnag. Felly fi'n fi credu mae jyst yn, yn arwyddion da, fel ni wedi sôn yn, yn ddiweddar, falle bod pethau yn dechrau troi nawr, a bod rygbi Cymru yn araf bach, wrth gwrs, ond yn, yn dechrau, um, bod ni'n dechrau gweld y, yn gwella unwaith eto ar ôl cyfnod anodd iawn. Ie, yeah, a hefyd am Ben Warren, y ffaith mae o wedi ymuno'r y carfan. Dim yn disgwyl fo chwarae o gwbl, ond jyst i cael y, y profiad i bod yna am, fel chi sôn, am wyth, uh, uh, tan diwedd y, y chwe gwlad, bod yna uh, i ymarfer efo'r lleill, i cael gwybod be mae rhaid i chi bod, y safon a ffitrwydd mae rhaid i chi bod, os ti eisiau bod rhan o'r carfan Cymru, ac hefyd uh, dysgu chydig bach mwy am bod yn uh, uh, pen uh, tyn efo'r bom uh, yn uh, hyfforddio. Wrth gwrs, mae'n mae amser delfrydol, dyn ni'n meddwl o unrhyw brop tyn ymuno gyda Carfan Cymru, gyda Adam Jones yn, yn ymuno gyda'r tîm hyfforddi. Ond nodi, mae'n gyfle da, fel ti'n dweud. Um, Anebygol fyddwn ni'n gweld e yn y crys coch rhif 3 dros y, dros y pencampwriaeth, ond mae bod yn yr awyrgylch, mae bod ymysg y chwaraewyr profiadol a, a, a gwynebau gwahanol, ond hefyd hyfforddwyr gwahanol i ddysgu wrtho, achos gyda unrhyw safle, ond enwedig falle yn y rheng flaen, mae dysgu'r grefft yn rhywbeth ti'n neud trwy gydol dy yrfa wedyn, felly ie, mae cael Adam Jones i i edrych a astudio arno yn sicr yn mynd i yn mynd i roi fe mewn, mewn lle da pan fydd yn mynd nôl at y Gweilch. Ie, yeah, a, a dyna'r unig peth fi'n deud uh, ydy os dio ddim rhan o'r, or, er, 23 neu bob, bob travelling reserves, gobeithio fydd nhw'n gallu mynd yn ôl i chwarae, cael rhywbeth game time i Gweilch ym y gêm nesaf, dyn ni adre yn erbyn Leinster ar y uh, 14th o, o mis Chwefror, dwi'n meddwl, o Valentine's Night. So gobeithio maen nhw, maen nhw digon uh, sensible i, i roi cyfle fe mynd yn ôl i Gweilch i chwarae yn y gêm yna. Odi, a fi, a fi'n credu bod hwnna'n bwysig. Fi, fi'n gobeithio rhywbeth tebyg gyda Ellis Mee o'r Scarlets, felly os na fydd e yn rhan o'r, or garfan fydd e'n teithio, fydd e, fydd e'n cael ei ryddhau, achos gyda'r chwaraewyr ifanc 'ma, mae'n mae'n wych bod nhw'n cael y cyfle i fod yn y yn y garfan ac ati, ond y gwir amdani yw yym mae eisiau nhw fod yn chwarae rygbi yn does e, achos dyna dyna shwt maen nhw'n mynd i wella, dyna shwt maen nhw'n mynd i ennill fwy o pro- brofiad yw trwy chwarae mwy a mwy o rygbi, felly yym diddorol gweld beth ddaw o'r yym be ddaw o o'r penderfyniadau hynny pan fydden nhw'n codi. Yym ni 'di sôn am Adam Jones yn ymuno â'r tîm hyfforddi. Um, un yn gadael Alex King. Um, bach o, o sioc pan ddath y newyddion hyn allan, Nick. Dath e fel... A bron o fod, bron o brwsio dan y carped, bron o fod. Ia, dwi'n yn gwybod beth sydd wedi wedi digwydd tu ôl i'r llenni, ond oedd o'n... O'n i'n disgwyl, o'n disgwyl fo, herwydd pan oedd Rob Howley dod i fewn, oedd, a, a pan oedd uh, Alex King cael ei benodi, ail dewis oedd Alex King. Oedd, uh, pan oedd uh, Gatland yn ôl, oedd o eisio'r uh, Howley. So rwan, mae, mae amser wedi mynd a ar ôl yr, uh, adroddiad yn dod allan o'r, or, or hydref, gath o cyfle i, i penodi rwan uh, hawl i fyny i'r uh, attack coach. Y gwir amdani yw, yndyfe, dyw, dyw'n ymosod ni ddim wedi bod digon da dros y flwyddyn deunaw mis diwetha, ond ar yr un pryd, i fi mae'n teimlo fel bod Alex King 'di cael ei wneud yn bach o scapegoat. Y gwir amdani yw, yn 'y marn i, a yw bod y swydd mae Gatland wedi wneud ers dychwelyd ddim yn ddigon da, a nid Gatland dylse fo'n arwain ni mewn i'r bencampwriaeth 'ma. Ond mae'n edrych fel bod nhw wedi prynu mewn i'r ffaith mae'n ymosod nes ddim digon da, 'di cael gwared, gwared ar Alex King a dod nôl â Howley, ond ewn ni mlaen i drafod y tîm sy'n cael ei ddewis mewn bach. Ond i fi, dim yn ei gwaniaeth pwy yw'r hyfforddwr ymosod os mae'r tîm ti'n dewis ddim yn, yn, yn complimento hunan. A fi'n fi teimlo bod y tîm sydd, neu'r garfan sy'n cael ei ddewis dydd Sadwrn ddim y garfan gorau gallai fe 'di dewis o ran pwy sydd ar gael iddo fe yn, yn y garfan estynedig. Wel, a hefyd, mae rhaid i chi ennill y brwydr uh, yn, y, uh, yn y blaenwyr. Yes. Os, a dyn ni ddim wedi bod yn gwneud hwnna naddo. So mae'n anodd i pwy bynnag... Wel, ti'n gallu redeg rhywbeth o llinell, os ti'n ennill llinell, fel phase one move, ond you know, mae rhaid ni wneud yn well uh, i, i, i cael rhyw ffordd i uh, dibyn, uh, penderfynu faint, pwy, you know, ydy'r ymosod yn, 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 yn wneud yn dda ar hyn o bryd, yn ni ar y back foot, yn dwi? Odi, na, na'r peth. Gallet ti gael yr olwyr, orwyl, olwyr gorau yn y byd, ond os na ti'n cael bêl glân i wneud unrhyw beth gyda fe, dyw e'm yn wneud dim gwahaniaeth o gwbl. Um, pwt arall o newyddion? Ne, wel, does dim byd i gadarnhau eto. Mae'n stori sydd wedi bod yn amgylchynu ar y gwefannau cymdeithasol um, dros yr wythnos ddiwetha yma, yw Y si bod Taine Basham yn arwyddo i Gaerdydd. Yym, oedd 'na sôn bod y Scarlets ar ei ôl e, wedi bod ar ei ôl e ers cryn dipyn o amser, ond mae'n edrych fel bod Basham am adael y Dreigiau a ymuno â tîm y brif ddinas. Um, oh, anodd beio fe am adael y Dreigiau, Nick, achos yn amlwg maen nhw mewn lle gwael iawn, ond ai Gaerdydd yw'r lle gorau i Basham fynd ar hyn o bryd yn ei yrfa? Wel, i fi, felly, mae'n mae, i fi mae'n so, so, swndio fel mae Thomas Young yn symud a mae'r eisio uh, Basham dod i fewn i wneud y, fel cario'r pêl a, a, a adio'r uh, i ymosod nhw. So dwi'n deall hynny, ond mae o'n biti hefyd i Dreigiau yn dydi, boi, boi lleol, boi sy'n un o'r chwaraewyr, chwaraewyr gorau Dreigiau, a dwi'n you know, dwi deall pan mae'n neud o, ond mae o'n biti, mae'n mae symud o Dreigiau hefyd. Odi, mae'n ma ddiddorol yn dwi wedi bod yn siarad dros y pythefnos diwetha yma am y ffordd mae ma chwaraewyr y Gweilch yn prynu mewn i Mark Jones, yn prynu mewn i beth mae'r rhanbarth yn wneud ac yn ail-arwyddo. A wedyn mae Basham, sydd wedi treulio'i yrfa gyfan gyda'r Dreigiau, yn, yn, yn gweld un adeg symud, symud mlaen a gadael y Dreigiau. Odi, mae'n drist a fi'n credu mae'n mae'n amser pryderus i'r uh, Dreigiau. Felly pa mae un o'i stalwarts nhw yn gadael fel hyn, ond y gobaith yw felly mai one-off yw hwn a dim dechrau mass exodus o, o Rodney Parade, ond um, mm. mae'n edrych yn debyg nawr mai ddim yng Ngwent fydd Tame Basham yn chwarae rygbi proffesiynol uh, blwyddyn nesaf. Ond fel dwi'n dweud, Si yw'r rhein ar hyn o bryd, a pan fydd 'na unrhyw newydd yn torri, mi fyddwn ni'n trafod e ar y podcast yma. A cofiwch um, i ddilyn ni ar ein gwefannau cymdeithasol os nad ych chi yn gwneud ni ar, ni ar Twitter X, um, ni ar Instagram, podcast Rygbi Cymru. Chwiliwch amdano ni. A, ac os oes ddiddordeb ydych chi yn ymuno ni ar Nick a fi fan hyn i recordio, mae yna groeso cynnes. Um, os chi'n cefnogi'r Gaerdydd neu'r Dreigiau, wel, cysylltwch, ond bod chi'n cefnogi unrhyw un o'r rhanbarthau neu unrhyw un o'r dimoedd SRC, ni'n hapus iawn i, i glywed wrthoch chi a cael chi mlaen i ymuno gyda ni. Felly, um, en i mlaen i drafod bach o rygbi. Angen nhw, nhw fod yn sicr maen nhw'n gallu malu callu fel ni dau. Wel, dyna'r peth yn dweud. Mae'n bod chi'n gallu esgus deall rhywbeth am y rygbi, byddwch chi'n iawn, ond na, ie, croeso chi gysylltu gyda ni. Um, a wel, Nick, ti'n gwybod beth, newn ni ddechrau, ewn ni edrych nôl ar penwythnos diwetha, a Gan mai'r Gweilch chwaraeodd gynta, a gath ganlyniad rhyfeddol o dda os um, heb eisiau fel swnio fel bod fi'n uh, cymryd y piss, yndyfe, ond 43 i ddim yn erbyn Benetton. Um, a, ia, a, a, perfformiad anhygol. A, a, a ni ddim yn disgwyl, ni'n disgwyl i, i ennill, yn eitha cyfforddus, Ond ffordd o'n i chwarae, oedd Treviso yn siomedig. Pa, ar papur, da chi'n edrych, o, oh, mae no, mae rhywun sydd wedi ennill y cwpan y byd, uh, you know, rhai chwaraewyr profiadol a talentog, ond oedd nhw mor siomedig. Ond, ddim bai o Gweilch di hwnna, a'r ffordd maen nhw dechrau chwarae, dwi'n gallu weld, ond dwi'n cefnogwr. Da chi'n gallu gweld gwahaniaeth uh, y, ffordd, y, y ffordd mae Gweilch yn, yn dechrau chwarae o dan Mark Jones rwan? Od, odw, fi'n credu bod... Um, dim bod blueprint Toby Booth di mynd yn gyfan gwbl, ond mae fe'n teimlo fel bod hyder gwahanol yn y tîm falle, bod nhw'n hapus i, i chwarae yn yr olwyr, bod nhw'n hapus, bod nhw'n nhw gyfforddus yn, yn lledu'r bel. A, fi, a fi'n credu mae Ma' ma' hyder yn beth mawr, a ma' Dan Edwards i weld yn chwarae yym gyda hyder ar hyn o bryd, sy wastad yn helpu, sy wastad yn helpu yym y y rhanbarth, yn dyw e. Ond fi'n credu fel, ma' curo, ma' wel, ma' sgorio 43 o bwyntiau yym i i unrhyw un yn yn beth beth anhygoel, ond ma' ma' stopio y gwrthwynebwyr i i sgoro hefyd, fi'n credu, jyst yn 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 beth anhygoel. Yn enwedig tîm fel fel Benetton. Yn amlwg, oedd rhai o'u sêr nhw falle ddim gyda nhw, ond fel o't ti'n dweud, on'd yfe, does dim bai ar y Gweilch fan'na, maen nhw ond yn gallu chwarae beth sy o'u blaen nhw, a da ni'n meddwl bod nhw'n gutted i weld uh, y international break yn dod nawr, achos maen nhw wedi cael mis bach reit llwyddiannus lle mae'r hyder yn tyfu a, a, a ie, fydden nhw'n edrych mlaen i fynd nôl ar y cam hen pythefnos, dwi'n credu. Wel, pan mae Mark yn siarad, mae'n mae sôn am nhw bod yn ddewr, a ti'n gallu weld hwnna. Twlu bêl o gwmpas yn 22 ei hunan. Wel, mae hwnna'n hollol wahanol. Ffordd hollol wahanol y Gweilch ennill. A pob clod i'r rei, os gwelais i clyd, Will Spencer, mae o wedi, wedi bod yn dda. Garen Phillips yn edrych yn pen rhif dda. Dyn ni lwcus nhw'n, mae efo Sam Parry allan a Dewi allan, mae'r bachwyr yn chwarae yn dda. So, fel dwi'n dweud, dwi'n dwi, dwi edrych ymlaen wan am yr, pan maen nhw dod nôl i cyngor, chwarae Leinster adre, bydd hwnna'n lot fwy o, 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 o brawf. Ond, pam lai? Chwarae... A peth, ie, yeah, nos Wener, chwarae nhw adre, pam, fel ti'n gweud, pam lai, does dim byd... Mae'n ma free hit mewn ffordd, yn dweud, achos does neb really yn disgwyl y Gweilch i ennill y gêm na, wedyn mae unrhyw beth, mae unrhyw beth gen nhw allan o'r gêm na'n bonus, ma, ma, so mae'n free hit, a fel ti'n gweud, os ti eisiau chwarae Leinster, ti'n ella eisiau chwarae nhw'r wythnos gyntaf tymor, neu yn ystod cyfnod gemau rhyngwladol, felly um, os oes rhywun yn gwybod shwt i guro Leinster hefyd, y y Gweilch yw e, yndyfe? So, yym, na, fydden nhw'n fydden nhw'n edrych mlaen i'r gêm 'na, fydden ni'n meddwl. Os dwi'n mynd, be oedd y gêm nesaf? Dydd Sadwrn? Dydd Sadwrn, so mlaen wedyn, dydd Sadwrn, y gêm gyntaf o'r rhanbarthau Cymru, oedd y Scarlets adre i Gaeredin. Ah, be, be, oedd, be oedd chdi'n meddwl am y gêm? Wel, oh, gêm arall le mae'r Scarlets 'di gadael y gwrthwynebwyr nôl mewn. Maen nhw, maen nhw'n edrych yn gyfforddus, a maen nhw jyst yn cael lapse in concentration sy'n gadael um, y gwrthwynebwyr nôl mewn. A mae lot o ddadl wedi bod o gwmpas Scarlets yn cymryd y triphwynt dros mynd am y cornel, felly yn mynd am y cais. Ond Dwi'n gallu deall y penderfyniad 'na, achos llynedd oedd gymaint o gemau falle, a hefyd dechrau tymor 'ma, gemau ni 'di bod yn ennill tan y munudau ola, 'di colli nhw achos mae 'di bod yn pwynt neu ddoi ni ymlaen, fi, o'n i o'r blaen y gwrthwynebwyr. Felly dwi'n deall ti'n cymryd y triphwynt pan mae fe ar gael, achos scoreboard pressure, does dim byd, does dim byd fel e. Ond am yr ail benwythnos yn olynol mewn ffordd, siomedig falle bod ni'n di gwneud mwy o'r safleoedd ni wedi bod ynddi a bod ni wedi gadael, um, bod ni wedi gadael yn, yn gwrthwynebwyr i nôl mewn. Ond, llynedd fi'n credu bod ni wedi colli 43 18 erbyn Caeredin. So ni wedi troi hwnna rownd a ennill 30 24. So ni, unwaith eto, ni, mae'r Scarlets yn symud yn y ffordd iawn a'n gwella o le o'n i tymor diwetha. Wedyn, technically, odw i'n gallu gofyn am fwy? Wrth gwrs bod fi'n gallu, ond dwi'n hapus gyda falle beth, um, beth sy'n weld, uh, beth sy'n weld ar y cae hyn o bryd. Ac wrth gwrs, mae'r ffaith bod ni wedi cyrraedd yn talu o bwyntiau o tymor diwetha'n barod ar ôl deg gêm yn, yn argoeli'n dda. So na, hapus ar y cyfan, mae rhaid bod yn hapus. Sôn am symud, uh, mae, mae, wedyn wrth ni sôn uh, ar, ar rhaglen diwetha, mae, mae, wrach mae Ioan Lloyd ar y ffordd allan. Ond gath o, i fi, gath o gêm gorau dwi wedi gweld o chwarae fel maswr. Oedd yn rhedeg gêm, cicio'r yn dda. Dych chi'n cytuno? O, odw, fi, do, um, a dwi'n gwybod, dwi'n siarad y gwbl o, o, o gefnogwyr eraill y Scarlets a, a'n gweud yr un peth, fel, tasen ni wedi gweld y perfformiad na blwyddyn a hanner nôl, dyn ni ddim yn, dim fodlon gweld e'n mynd, ond yn, yn derbyn bod yn gadael. Mae, mae jyst, dyw e'm 'di wneud digon yna mewn ffordd, a dwi'n gwybod, mae'n mae anodd arno fe, achos mae fe'n cael ei symud o'r rhif deg i'r fainc, i gefnwr ac, ac ati. Dyw, dyw e byth yn hawdd, ond dyw'r cysondeb 'na ddim 'di bod yn ei berfformiadau fe, a dyna pam falle mae fe'n ma fe 'di penderfynu mynd i Gaerdydd, os mae fe moyn chwarae'n gyson, ond na, um, rhaid canmol e am ei berfformiad, o'n i'n meddwl bod e'n yn commanding iawn fel maswr. Oedd e rhywun arall yn sefyll allan? Um, Wel, fi'n ffan mawr o uh, Van der Merwe. Um, um, bachwr, mae wedi dod mewn a mae fe wedi gwneud gwahaniaeth. A os rhywbeth, y, y, y bryder yw nawr bod tîmoedd De Affrica falle yn gweld ei berfformiadau fe a bod nhw'n dod ar, ar, ar y ffôn i weld os yw e awydd symud nôl i Dde Affrica, ond um, mae bach fel pan oedd Tadhg Beirne gyda'r Scarlets, oedd e'n, o'n i'n gwybod mai am gyfnod bydde fe gyda ni. tan bod e'n mynd nôl i Iwerddon, a fi'n credu bod rhaid ni gymryd mantais o'r cyfnodau yma pan ni'n cael chwaraewyr fel 'ny. A McLeod hefyd, um, mae fe'n... Di bod mor anlwcus gydag anafiadau, a, a ar adegau anghywir falle o ran cael ei chwarae dros Gymru ac ati, ond dwi jyst, mae jyst yn braf i weld yn chwarae'n dda a'n bod a'n ffit. Yn cael, fi ddim eisiau jinxo fe nawr a, a bod yn cael ei anafu eto, ond um, mae, mae jyst i gael yn holliach yn y garfan, mae fe'n mae ychwanegu gymaint falle mwy na beth 'y ni'n gweld. Um, ond ie, yeah, so na, mae jyst yn, mae'n wych i weld e ar y can a'n chwarae mor dda. Ti'n gallu gweld y, y talent sy'n e, efo fo, a wrach fel chdi sôn, you know, mae wedi bod mor yn lwcus efo, efo anafiadau, ond mae'n dipyn o chwaraewr. Od, odi, yn sicr, yn sicr. Um, wedi, wel, hyn o ffodus, dyna diwedd y newyddion da i ranbarthau Cymru penwythnos diwetha. Uh, Y gêm nesa oedd Gaerdydd yn gwynebu'r Sharks. Um, bach o grysfa adre a... A i hwn... Oedd o'n gêm... Oedd o'n mwynhau gwylio'r gêm. Mm. A, a'r... Ond, chwarae teg, mae'n ma, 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 pwy sy'n tu ôl i'r uh, ma, mark, market, marketing yn Caerdydd, maen nhw'n cael torf really dda. Uh, a y ffaith mae'n canol uh, y prif dinas yn helpu hefyd, ond dim bai hynny. Maen nhw'n... A ge, you know, gêm diddiorol. Uh, peth yw, a mynd yn ôl rwan am bash, i, i Basham, maen nhw, mae dwi ddim yn digon gry uh, yn y pac, wel, yn y, yn y, yn y uh, front five, mae rhaid nhw, ti ddim yn gallu ennill gêm yn, yn, yn bendant yn erbyn tîm o'r dde Africa heb, uh, heb scrum. A dwi'n gwybod yna afeniadau rai efo Cymru, ond mae rhaid nhw uh, cael rhywun sy'n mynd i'r uh, datblygu hwnna a bod yn chydig bach mwy cryf, chydig bach mwy o gryfder yn, yn y tight game nhw. Odi, a nawr falle ni'n gweld faint mor dda oedd Felice fel prop i Gaerdydd. Um, fi'n gwybod oedd e'n 38, 39, 40 yn chwarae i Gaerdydd, ond oedd e'r gael bob wythnos a oedd e'n rhoi shift mewn. A dyn nhw'n rili wneud props fel ar, props fel 'a rhagor. Fi'n credu mae propiau ifanc dyddiau 'ma o falle o build gwahanol achos bod gofynion gwahanol iddyn nhw. Ond weithiau, 'na gyd sy isie arno ti yw prop traddodiadol sy'n cerdded o scrum i scrum a yn... Fel mae Tom Bolton yn wneud i'r Gweilch. Ie, yn yn union, yn union. Just scrum i scrum, wneud ei job, naill ai'n dylan solid neu ennill cic gosb, a a a dyna'r peth. A fi a fi'n gwybod, dyma beth sy'n rhwystredig i fi pan fi'n edrych ar Gaerdydd, yw maen nhw'n mynnu arwyddo chwaraewyr ym mhobman, pob safle, heblaw'r front five. Le maen nhw fan'na yn y front five? Mae jyst angen Ed, ma, ond ma, ma popeth yn wych am Gaerdydd, heblaw am pwy sy'n in charge o recruitment, achos fi ddim yn deall beth maen nhw'n wneud Na. yn mynd ar ôl um, uh, uh, flankers, neu asgellwyr, neu canolwyr, be bynnag. Sortwch y front five na mas, a fyddwch chi ddim bell o fod o gael tîm da iawn. A peth yw, uh, mae yna ma chwaraewyr dda sy'n dod trwy'r uh, system fanna, fel Tom Bo Bowen, gath o gêm arbennig o dda. So, ma na, felly mae ma yna chwaraewyr dda sy'n dod trwy'r pathways nhw, ond, fel chdi sôn, sign y prop. Ie, yeah, yn union. A, a, a weithiau, sign y prop sy'n ond yn mynd i chwarae 50 munud i ti bob wythnos. Mae'n iawn. So, find another Felice. Mae ma, ma, ma fe mas yna rhywle mm. sy'n just yn mynd o scrum i scrum. A just, na gyd ti'n gofyn iddo fe wneud, na siŵr bod i prop nhw'n blino cyn ti. A wedyn yeah. mae'n iawn. Ond, ie, yeah, maen nhw'n... Sa'n gwybod beth i weud, ond... Ai hwn, felly, Nick, yw tymor Gaerdydd yn dechrau yn raflo nawr fel... Dwi'n meddwl. Maen nhw'n chwarae, chwarae, chwarae lot o geimiau adre. A dwi'n, efo tîm heb sgrym, da chi ddim yn gallu mynd i, i, a, oedd i gatre a ennill. Na, dyna'r broblem yn dre. A chwarae, chwarae graffell hefyd, dim, dim 4G. Na, dwi, wyrall, ond, you know, wyrall pan oedd o, pan, uh, ti'n gwybod, pan wyrall pan oedd dechrau'r tymor, bod nhw wedi cyrraedd lle nhw eisiau bod erbyn rwan. Ond dwi'n disgwyl wrach yn nhw'n mynd lawr chydig bach. Ie, yeah, achos yn y cymer. Edrych ar eu gemau nhw nawr dros y, y, y ddoi fis nesaf. Maen nhw'n chwarae Connacht oddi cartre yn y gynghrair mewn pythefnos. Wedyn Leinster oddi cartre Mawrth y cyntaf, adre i'r Lions, a wedyn oddi cartre i Benetton. Dyw e ddim... Gallen nhw'n hawdd golli'r pedwar gêm 'na, a wedyn, ie, mae'r ma dechrau da yn diflannu yn dyw e. Ond maen nhw dal ar hyn o bryd y tîm ucha o Gymru yn y tabl, wedyn rhaid, rhaid cofio hynny. Um, reit, Nick, dim o fi eisiau case o deja vu, ond y Dreigiau, unwaith eto yn anffodus, yn, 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 yn colli adre o 38 pwynt, 19 um, yn erbyn Munster. Yr unig positif falle yw bod nhw wedi ennill yr ail hanner 19 i 7, ond... Ond dwi'n meddwl wrach yr ail hanner yn fflatro nhw. Ie. Yeah. A Munster yn stopio chwarae, yn gwybod wedi cael y pwynt bonus. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr, dwi'n teimlo dros y chwaraewyr ifanc, a dwi ddim yn, you know, mae'n anodd iawn i, i gweld lle mae Dreigiau yn mynd i, a sut mae Dreigiau yn mynd i gwella. Wel, yn union, mae'n ma, ma, ma teimlo yn amlwg, mae tymor nhw ar ben leni. Um, maen nhw allan o Ewrop, maen nhw ar waelod y URC. Ond fi'n credu broblem yw, fel, mae yna bosibilrwydd go iawn nawr, eblaw y fuddugoliaeth yn Newcastle yn Ewrop, mai'r unig fuddugoliaeth arall gaethon nhw oedd ar ddiwrnod agoriadol y tymor, a i'r chwaraewyr ifanc, shwt wyt ti'n cadw'u morâl nhw, shwt wyt ti'n cadw'u gobeithion nhw'n uchel o wybod bod, be, 17 golled o'r bron yn y gynghrair, mae'n yym mae'n tipyn o job. Mae'n tu ôl i, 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 i Zebra rwan, a ddoth, gath nhw, you know, trydydd, uh, ennill am y trydydd tro uh, yn Belfast. Do, wrth gwrs, ie. Yeah. So mae'n anodd i weld, yeah. i gweld lle maen nhw'n mynd i... Wel, maen nhw'n wedi gorffen ar gwylod, dwi'n meddwl. O, wel, maen nhw 8, 8 pwynt tu ôl i Zebra nawr, sy'n ddau fuddugoliaeth. Dwi'm yn gweld le mae'r ddau fuddugoliaeth nhw'n dod, a bod yn onest â ti, Nick. Wedyn mae'n edrych yn debyg fydden nhw yn gorffen y tymor ar waelod y, waelod y tabl, ond mae'n ddiddorol yn dyw e, achos ti'n edrych... Uh, dim o, dim o fi eisiau trafod tîmau sydd ddim o Gymru am, am lot fan hyn, ond mae Zebra yn ennill yn Ulster sy'n unheard of, really. So fi'n gwybod dyw Ulster ddim mor dda ar leni falle beth nhw wedi bod, Na. ond odi'r, ar bapur, odi'r dreigiau gymaint o hynny'n wath na Zebra? Neu Zebra sydd wedi bod yn lwcus, fel be, be, beth wyt ti'n credu yw'r, uh, yw'r falle y key to success i Zebra eleni, ffaith bod nhw'n ennill tair gêm a bod Dreigiau yn dal mlaen i un buddugoliaeth? Wel, maen nhw'n symud y pêl well na'r Dreigiau. Um, wrach maen nhw'n mae'r hyfforddi yn well hefyd. Cos, fel ti'n sôn, mae yna ma talent yn y carfan, o dyn nhw ddim yn cael eu gorau allan nhw, chwaith. Na, mae ma hynny'n wir, mae hynny'n wir iawn. A fi'n credu peth, y, y gêm fawr falle nawr yn tymor y dreigiau, diwrnod ola mis Chwefror, i ffwrdd yn Zebra, mae hwnna yn make or break falle. Falle bydd y gêm 'na'n penderfynu ar lot o beth sy'n digwydd i rai o'r chwaraewyr, falle beth maen nhw'n meddwl wneud. Mm. Um, yn, o wybod bod pethau ddim yn, ddim yn wych yn y dreigiau, bydden nhw'n edrych i symud mlaen, falle os nad yw pethau yn newid, ond boed mae Tia Tia neu rhywun arall fydd yn brif hyfforddwr um, tymor nesa, mae mae job a hanner 'da nhw i gael unrhyw fath o hyder yn y tîm, a heb sôn am dechrau meddwl am ennill, ennill gemau a dringo'r tabl. Dwi'n meddwl mae yna cyfarfod cyn bo hir uh, efo'r uh, cefnogwyr yn uh, Rodney Parade, bydd hwnna'n ddiddorol. Uh, Mae'n siŵr bod nhw'n you know, cyfarfod anodd iawn. Bydd, ond fi'n credu mae eisiau bod yn gyfarfod onest hefyd, um, achos Os oes un peth sydd angen ar y cefnogwyr nawr yw'r transparency wrth y y perchnogion ac wrth y y ranbarth a a bod nhw gyd yn canu o'r un hymn sheet. Os os oes unrhyw obaith i'r Dreigiau gynnal eu cefnogwyr nhw, mae rhaid iddyn nhw edrych arno fe a mynd, "Reit, shwt allwn ni sorto hwn mas? Achos ni eisiau gweithio gyda chi, dyw pethau ddim wedi bod digon da, dyma be ni'n mynd i wneud i wella'r sefyllfa yma." Yym, achos ie, fel arall, mae jyst yn mynd i fod yn dymor hir iawn arall blwyddyn nesaf. A peth yw, ma' ma' angen nhw ddod allan o'r o'r rut 'ma nawr, ma'... neu bydd y ddadl o sawl rhanbarth i gadw yn yn dod nôl unwaith eto, dwi'n ofni. Felly... Ie, yeah, a dwi'n meddwl mae chwaraewyr wedi uh, cyfathrebu efo, maen nhw eitha uh, realistig hefyd. Ddim yn disgwyl nhw, nhw ennill neu, ond just ddim yn eisiau weld chydig bach o'r, or gynnydd. Ie, yeah, achos na'r peth fe, fel dechrau tymor, oedd 'na arwyddion, fi'n gwybod o'n nhw'n colli gemau, ond nhw yn y frwydr, o'n nhw yn y gêm tan y 10 munud, cwarter awr ola. Y broblem yw nawr, mae hwnna wedi diflannu, a maen nhw'n maen nhw allan o'r gêm erbyn hanner amser. Yy, y Llewod a uh, Munster nawr, mae'r ddwy gêm, mae ma Dre ddim yn, yn ddi am hanner amser, a mae jyst yn... Uh, yeah, mae'n game over, really, yn dweud, cyn, cyn bod yr ail hanner yn cychwyn, ond um, gobeithio bydd falle chwaraewyr yn mynd at Gymru nawr a bydd rhyw fath o fel reset falle iddyn nhw a fel change of scene yn help iddyn nhw, achos bydd angen i'r sêr ddod nôl a, a helpu gweddill y garfan i, i adeiladu ar bethau uh, uh, rhwng nawr a ddiwedd y tymor. Felly, dyna ni wedi sôn a crybwyll gemau'r rhanbarthau i gyd. Ewn ni mlaen nawr, de Nick. Edrych mlaen, wel, fi'n gweud edrych mlaen, ni'n gwynebu Ffrainc yn Paris nos Wener yn y gêm agoriadol. Ond uh, Warren Gatland wedi enwi i dîm ar gyfer, ar gyfer y gêm. Um, beth yw dy argraffiadau di o be ni wedi gweld um, o'r, or, or garfan mae wedi dewis, de Nick? Mae, mae, peth yw, dwi'n deall, mae wedi mynd am chwaraewyr profiadol. A gath nhw, a, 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 a deud y gwir, os no dewis rhwng i player A neu player B, mae wedi dewis pwy efo, efo chydig o, o brofiad. So, dwi, felly dwi, dwi yn deall pam mae wedi dewis. Ond jyst mae'n hollol wahanol eto i tîm yn cael ei dewis dros yr, y, y hydref. A dyna, dwi'n meddwl mae pobl yn stryglo efo. Dyn ni ddim, does dy ddim cysondeb yn, yn dewisiadau. Na, be sy be be sy 'di taro fi yw'r ffaith mae 'di mynd am Ben Thomas fel maswr, sy 'di chwarae rhan fwya'r tymor fel canolwr i Gaerdydd, ond sy o bosib falle yn fwy profiadol na na Dan Edwards yn yn crys Cymru. A falle sy isie chwarae bach fwy o rygbi fel fel fwy o footballer falle. Ond wedyn mae 'di dewis Owen Watkin a Nick Tompkins yn y canol. Nawr i fi, dyw'r falle'r ddou ganolwr 'na, bydde Dan Edwards, Owen Watkin, Nick Tompkins yn well gyfuniad yn y marn i falle, na mynd â Ben Thomas fel yn y crys rhif deg. Falle bydden ni'n dewis Eddie James fel 20 wedyn. Ond yym ie, mae rhyw, ma' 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 rhyw batrymau fel 'na yn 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 ddim yn wneud lot o synnwyr i fi. A mae'n amlwg falle gyda'i rheng ôl, mae fe 'di dewis yy rheng ôl sydd falle yn cynnig neidiwr ychwanegol yn y yn y line-out, fel bod e'n gallu trial yy twyllo'r Ffrancwyr, ond y gwir amdani yw, faint o'r bêl mae Gymru'n mynd i gael, achos mae mae tîm Ffrainc yn edrych yn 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 eitha special ar ar bapur. Ydyn, mae'n ma, ma, ma chydig bach o'r chwaraewyr sy'n di uh, profiadol hefyd yn tîm nhw. Uh, ond mae yna lot o bwysau, pwysau mawr a i, uh, y bachwr Cymru. Uh, ffaith, uh, mae o ddim efo lot o brofiad, ddim werth, a so bydd siŵr fel, i fod uh, pwysau ar y fo a, a pwysau ar llinell Cymru. A mae, mae llinell Cymru mor, lot uh, gwell pryd mae'r byd yn chwarae, a, a mae'r byd yn... A so mae'n mae, mae rhaid i David Jenkins sefyll fyny. Mae pawb yn camol o fel chwaraewr. Ond i fi, mae ar, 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 tan rwan, mae wedi bod 7 allan o 10 i, i Cymru. Lot o egni, taclo, ond rwan di'r amser i fo sefyll allan rwan fel a, a rhan o'r tîm arweinydd uh, tîm Cymru. Yn sicr, achos ni wedi gweld yn cael ei wneud yn gapten, felly mae'n amlwg bod y barch ato fe fel arweinydd. A er bod yn ifanc, dwi'n credu, os wyt ti'n arweinydd, ti'n arweinydd o'r cychwyn, so os beth yw'r oedran di, faint o brofiad wyt ti wedi cael, ti'n ti, ti gwybod sut i arwain tîm, felly bydd lot o bwysau ar y sgwyddau fe. Um, fi'n credu bod e'n helpu fe bod rhywun o brofiad Rowlands yn yr ail ren gyda fe. Dwi'n credu fydd hynny'n yn lleihau falle bach o'r pwysau, ond yn sicr, uh, mae'n amlwg bod Gatland yn ffan o, o Evan Lloyd, um, yn, yn dechrau fe yn, yn Mharis, felly tra bod bachwyr falle mwy profiadol ar gael o fewn y garfan, ond yn sicr bydd yna bwysau arno fe, a gobeithio gewn ni lein reit gynnar bod yn ennill hwnnw jyst er mwyn rhoi bach o hyder iddo fe, achos mae am fod noson. Ym Mharis, mae rhaid ti bod yn y frwydr yn y, am y chwarter awr cyntaf. Os ni, os ni ddim, a'r Ffrainc yn mynd a dechrau yn dda a sgorio ceisau, wel, mae'n drosodd wedyn ynddi. So mae rhaid i ni, rhaid i ni fod yn y, wel, yn y chwarter cyntaf yn bod yn, you know, corfforol, taclo a bod yn y gêm. A wedyn wrach gallwn ni gallu rhoi chydig bach o bwysau ar tîm Ffrainc hefyd. O, wrth gwrs, achos y problem 'da Ffrainc yndyfe yw os ydyn nhw'n mynd yn, ar top ar dechrau, mae'r dorf yn dod mewn iddi, a unwaith mae'r dorf yn dechrau canu, does dim stop arnyn nhw. Beth, beth sy'n rhaid i Gymru wneud yw dywelu'r dorf 'na yn y 10 munud chwarter awr cyntaf. Bod ni'n bod ni'n cico dou, tri penalty a bod ni, bod ni'n 9-0, 6-0, 9-0 fyny, jyst er mwyn cadw nhw'n dawel a mas o'r gêm, achos i fi dyna, dyna unig obaith Cymru o gael unrhyw beth allan o'r, uh, o'r gêm agoriadol yma. Dwi ddim quite yn cytuno efo chdi, fanna. Sorry, okay. Sorry Carwyn. Paid gweud sorry, ei, mae hwnna, ei, good, good pod material sy'n angytuno. Just y ffaith, is ni yn mynd i ddeud yn dda, mae rhaid i ni fod yn dewr. So, wrach, mae rhaid i ni mynd am y, am y llinell, os ni yn cael cic cosb, cicio'r i gornel a trio sgôr y ceisau. Oherwydd, dyn ni ddim mynd i ennill efo just cicio cosb. Na, mae hwnna, mae hwnna yn, yn, yn wir hefyd, dwi'n cytuno ti fyna. Um, ond, ie, yeah, dwi'n, dwi, mae rhaid fi gyfadde, dwi ddim yn hyderus bod ni'n no. yn, yn cael unrhyw beth allan o'r gêm, a, a dwi'n ofni fydd hi'n falle gwylio'r gêm o du ôl soffa fydd hi yn, uh, yn reit gynnar. Be ydych chi'n disgwyl, ia, cael, os ti'n gallu predictio'r uh, sgôr, be, be, be ydych chi'n disgwyl? O, dwi'n dwi gweld Ffrainc yn sgoro 40 o bwyntiau lle a beth i, o, 40, 16, rhywbeth fel 'na i Ffrainc falle. Ie, yeah, dwi'n dwi cytuno. Dwi'n meddwl wedi rhoi yn y, ar, yn yr, ar, ar llall, y podcast arall, uh, 38, 15, rhywbeth fel 'na. Ie, yeah, mae'n ma hwnna'n teimlo fel sgôr. Sgôr byddwn ni reit hapus gyda, achos fel ti'n gweud, mae'r ma gap sydd rhwngddo ni a Ffrainc ar hyn o bryd yn astronomical, ond ie, yeah, gobeithio felly bod nhw'n wedi cweith clico to a bod chwarae nhw gynta yeah, o, o, o help. Mae'n amser gorau i chwarae nhw, yn dwi. Odi, yn sicr. Yn sicr. Um, wrth gwrs, dim jyst uh, y dynion sy'n dechrau ar eu pencampwriaeth uh, penwythnos ma. Mae'r tîm dan ugen, Nick. Um, o ti'n sôn wythnos diwetha bod un o, o'r, o'r bechgyn yn y garfan o, o'r un ysgol o ti. A ni'n gweld, mae fe wedi gwneud i'r fainc. Um, do, do. Felly da iawn, da iawn. Ond um, Richard Whiffin o'r tîm hyfforddi wedi mynd am, am tîm reit gorfforol, byddwn ni'n gweud, o edrych ar, o edrych ar, ar, ar bapur. Beth, beth wneud i o'r, o, o hynny? Wel, pan fel arfer, dyn ni chwarae uh, tîm uh, o dan ugain Ffranc. Maen nhw wedi curo ni'n eitha hawdd, a fel arfer, maen nhw, maen nhw jyst rhy gry. A so, a dwi'n, felly dwi'n licio'r ffaith, dyn ni gobeithio yn mynd i fod yn corfforol. Dwi ddim yn disgwyl ni ennill, ond gallu fod yn corfforol a bod, fel ni sôn i tîm Cymru, dwi yn disgwyl tîm o dan digon, o dan ugain i bod yn, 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 yn y brwydr am dipyn, a gobeithio, fel ni wedi sôn, i gweld cynnydd. A mae wedi par, mae, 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 mae rhyw fath o feddwl wedi mynd i fewn i paratoi. Nhw ddim jyst yn troi fyny, maen nhw wedi, rhai wedi chwarae, chwarae lot yeah, yn, yn yr, yr Super Rugby Cymru. A mae yna canolwyr o'r Gaerdydd sydd yna wedi arfer chwarae efo gilydd. A mae lot o bobl yn sôn am Steph Emmanuel, am un am y dyfodol. So, a mae'n dipyn o boi hefyd, so mae'n gallu, mae'n mae, mae efo dwylo da, ond mae'n mae boi mawr fel Eddie James hefyd. A well, rai bobl wrach yn gofyn lle ar, ar, ar ôl Tom Boehm chwarae mor dda i'r Caerdydd yn erbyn Sharks, ond fel dwi'n deall, dim ond dydd Llun oedd o'r ymuno'r carfan, a dyna pam mae o ar y fainc, dwi'n meddwl. So, so dwi'n disgwyl dod no, o ar y cae yn yr ail hanner. So dwi'n deall pa mae y ffordd mae hyfforddwyr a Richard Whiffen wedi penderfynu pwy sy'n chwarae. Be sy'n ddiddorol i fi hefyd yw mae yna gymaint o chwaraewyr sy'n chwarae all yn Lloegr. Dwi'n meddwl mae yna saith allan o garfan, allan o 23 yn chwarae yn Lloegr. So mae hwnna'n ddiddorol iawn ydy, a mae'n dangos lle mae'r chwaraewyr ifanc yn cael y opportunities os isio i mynd dros, dros y bont i Lloegr a trio datblygu i fod yn chwaraewr rhwngwladol y fanna. Ond on, on gobeithio yw fel Tom Bowen, gobeithio yn y dyfodol maen nhw'n dod yn ôl i Chymru i chwarae. Ond, so, ie, yeah, dwi'n dwi really edrych ymlaen at y gêm. Dipyn o her yn bendant, ond mae'n fyw ar S4C nos Sadwrn. Maen nhw'n chwarae yn fan yn Llydaw. So, ie, yeah, fel dwi'n dweud, dwi'n really edrych ymlaen am y gêm. O ie, fi'n cytuno ti, mae'n ma ddiddorol, ond fe, o ti'n sôn fyna am y ffaith bod gymaint o chwarae tu allan i Gymru. Yr un peth gyda'r tîm cyntaf, mae, mae 8 o'r rheiny chwarae allan tu allan i Gymru. Ond Be sy'n ddiddorol, fel ti'n sôn, mae ma' ffordd mae'r garfan 'da Richard Whiffin 'di paratoi ar gyfer y twrnament eleni yn teimlo bod nhw wedi sylweddoli bod bod angen datblygu talent y dyfodol nawr, a ma' bod a- bod angen i ni drin hwn mwy proffesiynol, a bod bod angen dim jyst rhoi tîm o bois ifanc dan ugain at ei gilydd. Os 'y ni eisiau cystadlu ar y lefel rhyngwladol am flynyddoedd i ddod, mae rhaid rhoi'r foundations 'na mewn nawr. A dwi'n cytuno 'da ti, dwi dwi'n dal i feddwl falle bydd Ffrainc a Lloegr yym bell ar y blaen, dim ond achos bod nhw wedi cael yr set-up proffesiynol yma am am gymaint o amser. Yym a nawr falle debyg iawn i gêm y menywod le mae'r mae'r gwledydd eraill yn dechrau dod mewn iddi. Mae'n mae'n edrych bod tîm Cymru 'di 'di penderfynu mai 'leni yw'r flwyddyn le maen nhw'n rhoi shot da arni a a mynd amdani. A sôn am am Loegr fan'na, wrth gwrs maen nhw'n chwarae yym Iwerddon yn y gystadleuaeth dan ugain heno, a ac ar hyn o bryd gyda tua 25 munud i fynd, yym ma' Lloegr yn ennill yn Iwerddon 9 pwynt i 3, felly yym dwi'm yn gwybod beth yw'r tywydd fel yn y Beverley, so falle bod hi'n noson uffernol yn Iwerddon, dwi'm yn gwybod, ond dechrau da i Loegr fel byddwn ni'n disgwyl mewn ffordd, yndyfe, bod nhw'n bod nhw'n cael y fuddugoliaeth 'na. Um, y peth yw, so fel chi sôn, mae'n, os ti'n edrych yn ôl fel y pedair flynedd yn ôl, i tîm Ffranc, tîm Iwerddon, tîm Cymru, mae yna gymaint o chwaraewyr rwan sy'n tare, chwarae yn y chwe gwlad. Cos mae'n mae bendant, mae'n cam mawr, mae'n ma, ma stepping stone ydydi. A os ti'n os ti'n neud yn dda yn, yn yr uh, tîm o dan digain, fel arfer, os ti'n un o'r chwaraewyr gorau, ti'n wedyn yn mynd ymlaen i tîm cyntaf. Yn sicr, a dyna hefyd dwi'n credu um, le fydd Super Rugby Cymru o, yn helpu'n chwaraewyr ni, yw bod nhw'n chwarae a'n chwarae'n rheolaidd, achos dwi'n credu mae lot o'r broblem wedi bod yn ddiweddar, y blynyddoedd diwetha, yw bod yn tîm dan ugain ni ddim yn chwarae gymaint o rygbi rheolaidd i gymaru â falle chwaraewyr Lloegr, chwaraewyr Ffrainc yn enwedig, ond maen nhw'n chwarae ar lefel reit uchel, lefel gystadleuol, sy'n cyfuno chwaraewyr ifanc gyda chwaraewyr sydd wedi bod yn y gêm ers 10, 15 mlynedd, sy'n gwybod pob tric yn... Um, sy'n gwybod pob yeah, tric. Just chwarae, di, just dysgu sut i ennill gêm, wrach, dim bob gêm sy'n mynd i chwarae, ti'n mynd i chwarae y dda, ond just dysgu yeah. sut i ennill gêm agos. Ie. Yeah. O, yn sicr, a dyna, dyna ti eisiau, yndyfe, yw bod, um, bod y chwaraewyr yn, yn gwybod shwt i to scrape out a win mewn amgylchiadau anodd, mewn tywydd uffernol, mewn gêm gystadleuol, a, a bod ti'n, pan, man, pan ti'n cyrraedd y lefel ucha wedyn, a bod yr, um, a bod y disgwyliadau yna arno ti i, um, i gael y fuddugoliaeth 'na, bod ti'n gwybod, bod ti'n gwybod shwt i ennill y gêm pan mae'n dod i hynny. Um, reit, a dyn, wel, dim dyna'r holl, da ni. Mae, da ni, ni wedi sôn amdano Super Rugby Cymru fyna. Um, Mae'r cwpan yn dychwelyd unwaith to penwythnos ma. A ody'r fixtures gyda ti dy flaen, Nick? Achos dwi wedi colli'r um, tab. Mae Aberafon adre uh, game derby yn ebyn uh, uh, Pen y Bont. So, sut ti'n gweld hwnna'n mynd? Um, Wel, ti'n gwybod beth, ges, fi'n credu, yr un wnaethon ni anghytuno wythnos diwetha, oedd yn y gyngres Pen y Bont erbyn Casnewydd, a nes i weud bod Pen y Bont yn ennill, a o'n i'n anghywir. Um, Gêm agos? Oedd, lot o gêm agos, o'n i'n gweld um, Abertawe bron a fynd dros y linell na. Um, sy'n wych i weld, achos ni ni wedi poeni bach am Abertawe, bod nhw, bod nhw ddim at the races, ond gwthio Pont-y-pŵl i golli o bwynt, uh, chwarae teg iddyn nhw. Um, y gêm arbennig o dda yn Bae Colwyn. Uh, uh, rygbi Gogledd Cymru 54, uh, a'r Aberafan 42. Oh, waw. Well, a beth, dyna adfod am rygbi. Sorry? Tackling was optional. Wel, ie, ie, oedd, ie, ie. Gave the crowd a try-fest. So, oedd e, i'r neutrals, oedd e, oedd e, oedd e'n gêm anhygoel. I'r ddoi defence coach, Na. um, oedd e'n boenus. Ond... Tynnu glas allan. O'n, ie. Oedd y ddoi'n chwilio am swydd arall i llun. Na, na. Uh, dwi'n siŵr bod nhw'n bod nhw'n iawn. Um, dwi'n credu bod Aberafan felly mynd i, bod, bod chwarae adre yn mynd i fod o fudd i Aberafan. Gêm agos, Um, ond Aberafan i, i ennill hwnna, dwi'n credu. Wel, i'n mynd yn erbyn hi. Dwi just i pay, ond ar ôl Pen y Bont wneud mor dda, na, na i just deud bod allai Pen y Bont yn ennill. Iawn. Cawn weld. A wedyn Caerdydd adre yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Um, er bod Rygbi Gogledd Cymru wedi sgorio hanner cant o bwyntiau, O na, mae Gaerdydd mynd i fod yn colli chwaraewyr nawr, ti'n meddwl? Um, oh. Y canolwyr yn chwarae yn ei tîm o uh, Cymru o dan ugain. Ie, yeah, mae hon yn, hon yn un anodd, achos gallai... Fi'n mynd i weud bod RGC yn cael buddugoliaeth. Diolch, diolch, yeah. Dwi'n cytuno. Ie, yeah, dwi'n credu, ie, yeah, dwi'n ffansi nhw. A wedyn, uh, Cwins Caerfyrddin, adre yn erbyn Pontypool. Um, dwi'n gweld Pontypool yn cael bach o um, bolocyn falle ar ôl dim ond curo Abertawe a bydden nhw'n rhy gryf i'r Cwins lawr yn Gyfyrddin i ennill eitha cyfforddus fi'n credu. A dwi ddim jyst bod yn awkward, ond na i mynd am Cwins Caerfyrddin. Dwi'n meddwl, ei, mae'n ei good material, Nick. Paid meddwl bod yn awkward o gwbl. Mae'n ma beth mae'r beth mae'r gwrandawyr eisiau clywed. A wedyn, y gêm olaf yw Abertawe uh, Catref yn erbyn Casnewydd. Er bod Abertawe wedi gwthio Casnewydd, uh, Pont-y-pŵl yn agos, dwi'n mynd gweld nhw'n gallu cynnal y safon na. Fi'n credu Casnewydd i ennill reit gyfforddus. Oce, okay, wel, dwi'n cadw yr run yn mynd, dwi'n mynd yn Abertawe. Ti'n gwybod, dwi'n gobeithio... Mae tymor wedi newid. Ie, yeah, dwi'n gobeithio bod ti'n iawn, achos os gen nhw ddechrau, os nhw ddechrau ennill gemau, fydd e dim ond yn gwneud yr SRC yn gryfach, a fydd e'n... Fydd e, maen nhw, maen nhw di, mae perfformiadau nhw wedi heiddi gwell na mae canlyniadau nhw wedi gwneud, felly. A, a wrach efo tîmau fel Abertawe, wrach nhw sy'n sy rhan o'r carfan gwylch, sydd ddim wedi chwarae lot, wyrach maen nhw'n rhoi, dibynnu pwy maen nhw'n dewis, o wyrach yeah. maen nhw, wyrach dweud, oce, okay, mae sy'n gêm rwan am bythefnos, rhaid ti cael chydig bach amser i chwarae, cer i, cer i chwarae i Abertawe neu ben, i Ben y Bont. A, a, a dyna, dyna beth yw pwrpas yr SRC mewn ffordd, yn dweud. Wedyn, gobeithio fydd uh, hyfforddwyr y Gweilch a hyfforddwyr y timodd yn yr SRC yeah. yn trafod... Efo dreigiau. Wrth gwrs, ie. Yeah. Os oes rhywun, os oes rhywun yn dod ôl o anaf neu rhywun angen bach o game time wedyn, uh, hwn yw'r amser i chwarae nhw, ynddo fe? Ydy, ydy. Felly, os nag oes dim byd arall ti Nick i weud, uh, na gyd sydd fi wneud nawr yw dymuno pob lwc i dîm cynta Cymru, i dîm dan 20 Cymru. Um, byddwn ni tu ôl chi boys. Mae am fod yn anodd yn Ffrainc, ond uh, pob lwc a rowch hel iddyn nhw. Gobeithio wythnos nesaf fyddwn ni'n dathlu dwy fuddugoliaeth Anhebygol, ond ddim yn amhosib. Nick... Wrach, daw eto haul ar fyd. Daw eto haul, a wel, os oes 'na nod, os nag oes 'na nod gwell i orffen yna hwnna yw e. Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith eto. A ti hefyd. Na, na. Mwynha'r gêm nos fory a nos Sadwrn. A nos da. Nos da, siarad cyn bo hir. Diolch i ti. Hwyl. Ta-ra. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.